Muchas gracias por estar aquí en estos tiempos tan complicados debido a la situación COVID. Muchas gracias también a los que nos estáis viendo desde Instagram y disculpas a los que no habéis podido estar aquí presencialmente debido a las restricciones de aforo. Muchas gracias a Blumen, Espacio para las Artes y la Palabra, un proyecto impulsado por los dominicos que hace 3 años decidieron transformar su iglesia en este espacio para el diálogo entre los artistas y las personas interesadas por el arte. Muchas gracias al grupo de teatro Alma Teatro, venidos desde Almansa, Albacete, dirigidos por Alberto López, que también es el artífice de la adaptación del texto y de la escena de esta dramaturgia. Gracias a La Trova e Hispánico Modo, 2 coros madrileños dirigidos por María José Álvarez Orondo, quien a su vez es la compositora de la música que vamos a escuchar. Y al grupo musical Ensemble La Trova, Paula, Alejandro, Gonzalo y Berenguer, flauta, oboe, teclado y percusión. Y antes de continuar, Paula nos va a contar una cosa. Si alguien me pregunta por qué soy artista, le contaría que soy un pequeño puzzle hecho a lo largo de décadas con cientos de historias que me han contado, canciones que me han cantado, versos que me han declamado, pasos de danza que me han bailado y cientos de cuadros, esculturas o edificios que otros han pintado, esculpido o construido como legado. Sin estos retazos no sería lo que soy, y apenas contaría con piezas para montar ese breve puzzle que me forma. El arte, además, me ha regalado otras vidas para vivir, otras miradas para mirar, otros sentimientos para sentir. Me ha enseñado cuán bello y ancho es el mundo, sus fortalezas y puntos débiles, y cuán importante es tender puentes, porque o avanzamos juntos o estamos abocados a la barbarie y la deshumanización. Por eso, en este entorno de literatura, de música y de estética, traigo aquí uno de esos puentes tendidos con mucho esfuerzo, el de la investigación científica, que precisa como condición sine qua non la empatía inicial, la capacidad de ponernos en la vida y los sentimientos del otro. Les voy a presentar a alguien. Se llama Izarbe, una joven zaragozana de 16 años. Diagnóstico brutal: sarcoma de Ewing, un cáncer de huesos. Un rosario de médicos, pruebas, tratamientos. 3 años después, en 2020, decidió impulsar a través de las redes sociales la iniciativa Girasoles para Izarbe, con el objetivo de hacer visible esta enfermedad, de que nos pusiéramos en su piel y gritáramos: o avanzamos juntos o estamos abocados a la barbarie y la deshumanización. Izarbe pedía investigación, médicos, recursos para estudiar el sarcoma, y detrás de su lluvia constante de fotos, información, datos, reflexiones y mensajes de ánimo a otros como ella, había y hay más nombres junto al suyo: Lucía, José Manuel, Estefanía, Rosa, Rubén, Paloma. Otros girasoles esperando a que los miremos, que nos acerquemos y los defendamos antes de que sea tarde. Hoy se cumplen 23 días desde que la luz de Izarbe se apagó. Tenía 20 años y hasta su último aliento luchó, aún sabiendo que esa lucha ya era para los que nos quedábamos. Si alguien me pregunta que por qué soy artista, respondería que porque el arte no me encerró en una torre de marfil, sino porque me ha convertido en militante de la vida. Thank you.
Bueno, pues después de esta bonita reflexión, vamos a hacer una introducción de lo que vamos a ver y escuchar. ¿Qué es un auto sacramental? Es una obra de teatro religiosa, más concretamente una clase de drama litúrgico, que se representaba el día del Corpus Christi entre los siglos XVI y XVIII. De estructura alegórica, por lo general en un solo acto y en verso, tenía una función didáctica de la doctrina cristiana, tratando temas como la lucha entre el bien y el mal, la caducidad del humano o la muerte. Normalmente se representaba en plazas, en corrales de comedias y en atrios de las iglesias. Concretamente, el Gran Teatro del Mundo de Calderón de la Barca tuvo su primera representación en Valencia, en la festividad del Corpus Christi, en 1641. Casualmente, mañana celebramos el Corpus Christi de este 2021, así que se celebra el 380 aniversario de aquella primera representación. ¿Y de qué trata el Gran Teatro del Mundo? La vida es una escenificación, el mundo un gran teatro. El autor, Dios, encarga al mundo la representación de una comedia en la tierra y elige los personajes que han de intervenir. El mundo entrega los atributos que definen a cada personaje y al final son juzgados por el autor, que premia o castiga según hayan representado su papel. Los personajes son el rey, que representa al poder terrenal, la discreción a lo religioso, la belleza, la riqueza, el labrador, el pobre al oprimido, el niño a la inocencia y la ley de gracia, la conciencia, personaje representado por el coro con el lema «Obrar bien, que Dios es Dios». Bien, pues todo listo, vamos a comenzar. Comprueben que tienen sus teléfonos móviles apagados o en silencio y tan solo comentarles que al final, de forma voluntaria y quien quiera, puede realizar un donativo para el grupo de teatro. Muchísimas gracias y que disfruten de la representación. Porque yo escogí los primeros los hombres y ellos son mis compañeros,
con estilo oportuno han de representar. Yo a cada uno el papel le daré que le convenga, y porque en fiestas igual su parte tenga el hermoso aparato de apariencias, de trajes el ornato, hoy, prevenido, quiero que, alegre, liberal y lisonjero, fabriques apariencias que de dudas se pasen a evidencias. Seremos yo el autor, en un instante tú el teatro y el hombre el recitante. Autor generoso, a cuyo placer, a cuyo acento obedece todo. Yo, el gran teatro del mundo, para que en mí representen los hombres y cada uno haya en mí la prevención que le impone al papel suyo, que si la obra es mía, es mi amor. Primeramente, porque es de más contento y más gusto no ver el tablado hasta que esté el personaje a punto, lo tendré con un velo negro, todo cubierto y oscuro. En la primera jornada, donde fuere menester que haya montes y valles profundos, habrá montes y valles y ríos. Sagaz, haciendo zanjas la tierra, llevaré entre sus conductos brazos de mar desangrados que corran distintos rumbos. Y acabado el primer acto, sin vista, como puedes ver, enseguida fabricaré repúblicas, descubriré alcázares. Acabado el primer acto, luego empezará el segundo. Ley escrita en que poner más apariencias no pudo. Y esta segunda jornada tendrá fin en un furibundo eclipse donde el sol ha de verse casi difunto. Y empezará la tercera jornada, con anuncios de que habrá grandes portentos, pues son muchos los milagros de la ley de gracia en que ociosamente discurro. De esta manera, en tres actos, tres leyes y un estatuto, los hombres dividirán las tres edades del mundo. De pensarlo me estremezco, de imaginarlo me turbo, de repetirlo me asombro, de acordarlo me consumo. Prodigios verán los hombres en tres actos, sin que ninguno de ellos falte a la representación por mí en la obra. Y pues ya está todo preparado, en cuanto al teatro supongo que está todo ahora. Cuanto al vestuario, imagino que allá en tu mente lo tienes, pues allá en tu mente juntos, antes de nacer los hombres, tienen el aplauso tuyo. Y para que no les falte las galas que adornan los puntos para vestir sus papeles, ya previno mi discurso al que ha de hacer el rey púrpura y laurel augusto, al valiente capitán armas, valores y triunfos, al que ha de hacer de ministro libros, escuelas, estudios, al religioso obediencias, al facineroso insultos, al noble le daré honra y libertades al mundo. Al labrador, que a la tierra ha de hacer fértil por puro afán y por culpa de un necio, le daré instrumentos rudos. A la que ha de hacer la dama, un sumo adorno en las perfecciones, dulce veneno de muchos. Solo al pobre no destiene, porque es papel de desnudo, para que ninguno después se queje de que no tuvo para hacer bien su papel todo el adorno que pudo. Entrad, mortales, venid, adornados cada uno, para que representéis en el teatro del mundo. Thank you.
Alma, sentido, potencia, vida y razón tenemos. Todos informes nos vemos. Polvo somos de tus pies. Sopla este polvo, pues, para que representemos. Solo en tu concepto estamos. Ni animamos, ni vivimos, ni tocamos, ni sentimos, ni del bien ni el mal gozamos. Pero, si hacia el mundo vamos a representar, los papeles puedes dar, pues en aquesta ocasión no tenemos elección para verlos de tomar. Autor mío soberano, a quien conozco desde hoy, a tu mandamiento estoy como hechura de tu mano. Y pues tú sabes, y es llano porque en Dios no hay que ignorar, ¿qué papel me puedes dar? Si yo errare ese papel, no me podré quejar de él, de mí me podré quejar. Ya sé que si para ser el hombre elección tuviera, ninguno el papel quisiera de sentir y padecer. Todos quisieran el de mandar y regir, sin mirar, sin advertir. Ya que este acto tan singular, aquello representar, aunque piensen que vivir. Pero yo, autor soberano, sé bien qué papel hará mejor cada uno. Así va repartiendo los mandos. Haz tú el rey. Honores, mano. La dama, que es la hermosura humana. Tú, qué ventura. Haz tú al poder, a la riqueza. En fin, la coventurosa, a ver el sol la locura. Tú, haz de hacer al labrador. ¿Es oficio o beneficio? Es un trabajoso oficio. Lema al trabajador. Por vida vuestra, señor, que, aunque soy hijo de Adán, que no me deis este afán, aunque me deis posesiones, porque tengo presunciones que de ser grande holgazán. De mi natural infiero, con ser tan nuevo, señor, que seré mal cavador y seré peor quintero. Si aquí valiera un no quiero, dijérale más adelante, de un autor tan elegante, nada un no quiero remedia, y así seré en la comedia el peor representante. Justos sois, no hay que quejarme. Y pues ya que perdonarme, vuestro amor me muestra en él, yo haré, señor, mi papel, despacio por no cansarme. Tú has de hacer la discreción. En tu noso estado sigo. Haz tú al mísero, al mendigo. ¿Qué este papel me das? Tú sin nacer morirás. Poco estudio el papel tiene. Así mi ciencia previene que represente el que viva. Justicia distributiva soy y es lo que os conviene. Si yo pudiera excusarme de este papel, me excusara cuando mi vida repara que has querido darme. Pero ya que no declararme puedo, aunque atrevido quisiera, me tomo. Mas considera que si he de hacer el mendigo. No, señor, lo que te digo. Lo que decirte quisiera. ¿Por qué he de hacer el pobre en esta comedia? ¿Por qué para mí han de ser tragedias lo que para otros no? Cuando el humano me dio este papel, ¿no me dio igual alma la que hace el rey? ¿Igual sentido? ¿Igual ser? Pues, ¿por qué ha sido tan desigual mi papel? Si de otro barro me hicieras, de otra alma me adornaras, menos vida me fiaras, menos sentidos me dieras, ya parece que tuvieras otros motivos, señor. Pero parece rigor, perdona, decir cruel, siendo mejor su papel, no siendo su ser mejor. En la representación igualmente satisface el que bien al pobre hace con afecto, alma y acción, como el que hace al rey. Y son iguales este y aquel en acabando el papel. Tú haz bien el tuyo y piensa que para la recompensa yo te igualaré con él, no porque pena que sobre, siendo pobre es el mío y mejor papel que el del rey, si hace bien el suyo el pobre. Uno y otro, pobre de mí dispuesto, el salario que haya merecido, pues con cualquier papel se gana que la vida humana representaciones. Y acabada la comedia, ha de cenar a mi lado el que haya representado, sin haber errado en nada, su parte más acertada. Allí igualaré a los dos. Pues decidnos, señor, ¿cómo en lengua de la fama esta comedia se llama?
¿Cómo ensayar podremos si nos llegamos a ver sin luz, sin alma y sin ser antes de representar? Pues, ¿cómo sin ensayar la comedia se ha de hacer? Del pobre apruebo la queja. Que lo siento así, señor, que son pobre y labrador para par a la pareja. Aún una comedia vieja, harta de representar, si no se vuelve a ensayar, ¿se yerra cuando se prueba? Si no se ensaya esta nueva, ¿cómo se podrá acertar? Llegando a advertir que siendo el cielo juez, se ha de acertar de una vez cuando es nacer y morir. Pues el entrar y el salir, ¿cómo lo hemos de saber? ¿Ni a qué tiempo haya de ser? Aún eso se ha de ignorar. Y de una vez acertar, ¿cuántos morir y nacer? Estar siempre preparados en acabar el papel, que yo llamaré a firme. Y si acaso los sentidos, tal vez se miran perdidos. Para eso, hombre, tendré desde el pobre al rey para enmendar al que errare y enseñar al que ignorare, pero el apunto a mi ley. Ella todos os dirá lo que debéis de hacer. Así nunca podréis quejar de mí. Albedrío tenéis ya, y pues que prevenido está el teatro, vos y vos medid la distancia de la vida. ¿Qué esperamos? ¡Vamos al teatro! Cristal, carmín, nieve y grana culan sombras y bosquejos que te afeiten de reflejos. Pródiga estoy de colores, servidme de alfombra flores, sé cristales mis espejos. Dadme riquezas a mí, dichas y felicidades, pues para prosperidades hoy vengo a vivir aquí. Mis entrañas para ti a pedazos romperé. De mi seno sacaré toda la plata y el oro que en avariento tesoro bien escondido oculté. Soberbia y desvanecida con tantas riquezas hoy. Yo, para mi papel, tierra inteligente pido. ¿Qué papel escribo así? La discreción estudiosa. Discreción tan religiosa, tome ayunos y oración. No fuera yo discreción, tomando de ti otra cosa. ¿Y cómo tú vienes sin pedir para el papel que has de hacer? Como no te menester para no querer vivir, sin hacer y de morir. En ti no debo de estar, más tiempo que el de pasar de una cárcel a otra oscura, y para una sepultura, por fuerza, me las dará. Sin nacer, he de morir. ¿Y qué pides tú, tío, Roseo? Lo que le diera yo a él. Ea, muestra tu papel. Ea, digo que no quiero. Por tu pretender infiero, que como fruto gañán, habrás de ganar. Esas mil desdichas son. Pues toma, a que se azalón. Esta es la herencia de
quiere Adán? Señor Adán, bien pudiera, pues tanto llegó a saber, conocer que su mujer pecaba de bachillera. Dejara la que comiera y no la ayudara a él. Mas como amante cruel, dirá que se lo rogó. Y así tan mal como yo, representó su papel. Ya que darle a todos dichas, gustos y contentos vi, dame pesares a mí, dame penas y desdichas. No de las venturas dichas, quiero púrpura y laurel. Este color es aquel, ni oro ni plata he querido. Solo remiendos te pido. ¿Qué papel es tu papel? Mi papel es la aflicción, es la angustia y la miseria, la desdicha, la pasión, el dolor, la compasión, el suspirar, el gemir, el padecer, el sentir, el importunar, el rogar, el nunca tener que dar y el siempre haber de pedir. Es el desprecio, la esquivez, el baldón, el sentimiento, la vergüenza, el sufrimiento, la hambre, la desnudez, el llanto, la mendiguez, la inmundicia y la bajeza, el desconsuelo y la pobreza, la sed y la penalidad. Y es la vil necesidad que todo esto es la pobreza. A ti nada te he de dar, que el que haciendo al pobre vive, nada del mundo recibe. Antes bien te he de quitar estas ropas, pues que desnudas de andar no se cura. En fin, este mundo triste, al que está vestido viste, y al que desnudo desnuda. Ya que de varios estados está el teatro completo, pues un rey en él advierto con imperios y dilatados. La hermosura, a cuyos cuidados se adormecen los sentidos, poderosos, aburridos, mendigos, menesterosos, labradores, religiosos, que son los introducidos para hacer los personajes de la comedia de hoy. Y pues está todo ya prevenido, divino autor, mira y observa las fiestas que te han de hacer y que en la tierra han de ser. Alábele la luz, el fuego, el hielo, la escarcha y el rocío, el invierno y estío, y todo cuanto está debajo de ese velo, que en visos celestiales árbitro es de los bienes y los males. Thank you.
esta loa con el apunto quedó: obrar bien, que Dios es Dios. Victorear quisiera aquí, pues me representa a mí más. Callaré, porque empieza la representación. Vente conmigo a esparciar por estos campos que son feliz patria del mayo, dulce lisonja del sol. Pues solo a los dos conocen, dando solo a los dos, resplandores rayo a rayo y matices flor a flor. Ya sabes que nunca gusto de salir de casa yo, quebrantando la clausura de mi apacible prisión. ¿Todo ha de ser para ti de austeridad y rigor? ¿No ha de haber placer en un día? Dios, di, ¿para qué creo flores si no ha de gozar el olfato del blando olor de sus fragantes aromas? ¿Para qué aves engendró que en cláusulas lisonjeras cítaras de plumas son, si el oído no ha de oírlas? ¿Para qué las galas si no las ha de romper el tacto con su generosa ambición? ¿Para qué las dulces frutas si no sirve su sazón de dar al gusto manjares de un sabor y otro sabor? ¿Para qué hizo Dios, en fin, montes, valles, cielos, sol, si no han de verlo los ojos? Ya parece con razón, ingratitud, no gozar las maravillas de Dios. Gozarlas para admirarlas es justa y licitación, y darle gracias por ellas. Gozar las bellezas, no para usar de ellas tan mal, que te persuadas que son, para verlas, las criaturas sin memoria del Criador. Yo no he de salir de casa, ya escogí esta religión para sepultar mi vida. Por eso soy libre. Yo, para eso, hermosura, a ver y ser visto. Poco tiempo se adquirieron hermosura y discreción. Ponga redes mi cabello y pongan lazos mi amor, al más tibio afecto, al más retirado corazón. Una acierta y la otra yerra su papel de aquestas dos. ¿Qué haré yo para emplear bien mi ingenio? ¿Qué haré yo para lograr mi hermosura? Registre mi mesa cuanto corre o vuela veloz. Sea mi hecho la esfera de Venus. Y en conclusión, la pereza y las delicias, gula, envidia y ambición, hoy mis sentidos posean. ¿Quién dio trabajo mayor que el mío? Yo rompo el pecho a quien el suyo me dio, porque el alimento mío de esto se me libró. Del arado que la cruza la cara, ministro soy, pagándola el beneficio en aquestos que la doy. Hoz y azada son mis armas, con ellas riñendo estoy. Con las cepas, con la azada, con las mieses, con la hoz. Mas, pues trabajo y lo sudo, los frutos de mi labor los ha de pagar quien los compre al precio que quiera yo. No quiero guardar la tasa, ni seguir mal la opinión de quien, porque ha de comprar, culpa a quien no la guardó. Yo sé que si no llueve este abril, que ruego a Dios que no llueva, al valer muchos ducados mi trozo. Pero muy hinchado yo, entonces, ¿qué podría hacer? Como sordo a tiempo soy. Y él al fin se está en sus 13. Y aún en mis 14 estoy. De cuantos en el mundo viven, ¿quién mayor miseria vio que la mía? A que este suelo, que es el más dulce y mejor lecho mío, que, aunque todo el cielo es pabellón suyo, descubierto está la escarcha y el calor. El hambre y la sed me afligen. ¡Dame paciencia, mi Dios! ¿Qué haré yo para ostentar mi riqueza? ¿Qué haré yo para sufrir mis desdichas?
ese altavoz, el rey sale a estos jardines. ¿Cuánto siente mi ambición mostrarse a nadie? Delante de él he de ponerme yo, para ver si mi hermosura pudo rendirle a mi amor. Yo detrás, no se le antoje, viendo que soy labrador, dadme con un nuevo arbitrio, o no espero otro favor. A mi dilatado imperio estrechos límites son, cuántas contiene provincias esta máquina inferior. De cuanto circunda el mar y de cuanto alumbra el sol, soy el absoluto dueño, soy el supremo señor. Los vasallos de mi imperio se postran por donde voy. ¿Qué menester yo en el mundo? Cada uno el apunto va diciendo lo mejor. Desde la miseria mía, viendo infeliz estoy, ajenas felicidades. El rey, supremo señor, goza de su majestad sin acordarse que yo necesito de él. La dama, atenta a su presunción, no sabe si en el mundo hay necesidad ni dolor. La religiosa, siempre ocupada en oración, si bien a Dios sirve, sirve con comodidad a Dios. El labrador, si cansado viene del campo, ya honesta mesa halló su hambre, si opulenta mesa, no. Y la riqueza, a ella todo le sobra, y solo en el mundo yo, hoy de todos necesito, así vengo a todos hoy. Porque ellos viven sin mí, pero yo sin ellos no. A la hermosura me atrevo a pedir limosna, por Dios. Decidme, fuentes, pues que mis espejos sois, ¿qué alas me están más bien? ¿Qué rizos me están mejor? ¿No me veis? ¿No miras, necio, cuán vana es tu pretensión? ¿Por qué haré idea de ti quien de sí se descuidó? Tanta hacienda os sobra, dadme una limosna vos. ¿No hay puertas donde llamar? ¿Así os entráis donde estoy? En el umbral de Zoguán pudierais llamar y no habéis llegado hasta aquí. No me tratéis con rigor. Pobre importuno, idos luego. Quien tanto desperdició por su gusto, no dará una limosna. No. El avariento y el pobre de la parábola son. Mi necesidad no sabe de ley ni razón. Atrevéreme al rey mismo. ¡Dame una limosna, señor! Para eso tengo ya a mi limosnero mayor. El rey con sus ministros su conciencia aseguró. Labrador, que de Dios recibís la bendición por un grano que sembráis, tanta multiplicación. Mi necesidad os pide limosna. Si me la dio Dios, buena nada y sembrar y buen sudor me costó. Decid, ¿no tenéis vergüenza que un hombracho como vos pida? Servid, no la mala, no os habéis hecho bribón. Y si os falta que comer, coger un azador, aunque lo podéis ganar. En la comedia de hoy, el papel del pobre amo, no hago el del labrador. Pues amigo, en la comedia no le ha mandado el autor pedir no más y holgar siempre. Que el trabajo y el sudor es propio papel del pobre. Por gracia de Dios, riguroso hermano estáis. Y muy pedigüeño vos. Vos no daréis algún consuelo. Tomad y dadme perdón. Limosna del pan, señora, era fuerza ya tan vos. Que el pan que nos sustenta nos lo da la religión. ¡Ay de mí! ¿Qué es esto? Es alguna rienda. Llegaré a tener mayor. Que la religión padece. Es fuerza que nadie puede sustentarla como vos. Yo bien pudiera enmendar los hierros que viendo estoy, pero por eso le di al albedrío superior a las pasiones humanas, para no quitarle la acción de merecer con sus obras. Y así dejé hacer libres sus papeles y
En aquella confusión donde obran todos juntos, miro yo en cada uno, diciéndoles por mi ley. Una representación y que vamos un camino todos juntos, haga hoy del camino la llaneza con una conversación. No hubiera mundo a no ver esa comunicación. Diga un cuento cada uno. Será prolijo. Mejor será que cada uno diga qué está en su imaginación. Bien estoy mis imperios dilatados, mi majestad, mi gloria, mi grandeza, en cuya variedad de naturaleza perfeccionó de espacio sus cuidados. Alcázares poseo levantados. Mi vasalla ha nacido la belleza. La humildad de unos, de otros la riqueza. Triunfos son al arbitrio de los hados. Para regir tan desigual, tan fuerte monstruo de muchos cuellos, me concedan los cielos atenciones más felices. Ciencia me den con que regir acierte, que es imposible que domarse puedan con un yugo no más tantas cervices. Ciencia pide para gobernar, como lo hizo Salomón. Ya había previsto mi discurso, que
crear dos puertas, la una en la luna y la otra es el sepulcro. Pidiendo perdón al rey, bien hagamos su papel. De en medio de sus vasallos, de su pompa y de su honor, faltó el rey. No falte en mayo el agua al campo en sazón, que con buen año y sin rey lo pasaremos mejor. Con todo, es gran sentimiento y notable confusión. ¿Qué haremos ahora sin él? Volver a nuestra conversación. Dinos tú lo que imaginas. ¿A qué esto imagino yo? Que presto se consolaron los vivos de quien murió. Y más cuando el tal difunto mucha hacienda les dejó. Viendo estoy mi beldad hermosa y pura. Ni al rey envidio, ni sus triunfos quiero. Pues más ilustre imperio construido, que es el que mi belleza me asegura. Porque si el rey procura avasallar las vidas, yo, las almas, luego infiero con causa que mi imperio es el primero, porque reina en las almas la hermosura. Pequeño mundo llamó la filosofía al hombre. Si en él mi imperio fundo, como el cielo lo tiene y como el suelo, bien puede presumir la deidad mía. Que el que llamó al hombre pequeño mundo, llamará a la mujer pequeño cielo. Y no se acuerda de Ezequiel cuando dijo que trocó la soberbia a la hermosura, en fealdad la perfección. Thank you.
nada que hacer contra aquesta distinción. De aquella cuna salí y hacia este sepulcro voy. Mucho me pesa no haber hecho mi papel mejor. Bien acabó su papel, pues arrepentida. Entre las galas, adornos y lozanías, faltó la hermosura. No nos falte pan, vino, carne y lechón por Pascua, que a la hermosura no la echaré de menos yo. Con todo, es tristeza grande. Y notable compasión. ¿Qué habremos de hacer? Volver a nuestra conversación. Cuando el ansioso cuidado con que acudo a mi labor, miro sin miedo al calor y al frío desazonado, y observo lo descuidada del alma, la culpo, pues dando estas gracias de cosecha nueva al campo porque la lleva y no a Dios que se la da. Cerca está bien agradecido quien se conoce de dolor. A este labrador me inclino, aunque antes me arrepentió. La tal sentencia admite esa apelación, admíteme que yo apelo al Tribunal Superior. Muera yo en este tiempo, guarda sazón mejor, siquiera porque mi hacienda la dejé puesta en sazón, y porque, como ya dije, soy maldito labrador, como lo dicen mis viñas, cardo a cardo y flor a flor. Dirá quien aquesto oyere que antes es buena ocasión, estando el campo sin frutos, morirme. Y respondo yo, si dejando muchos frutos al que hereda no cumplió testamento de sus padres, ¿qué hará sin frutos, señor? Mas, pues no es tiempo de gracias, pues allí dijo una voz, que me muero, y el sepulcro la boca a tragarme abrió. Si mi papel no he cumplido conforme a mi obligación, pésame que no me pese de no tener gran dolor. Al principio le juzgué grosero y él me advirtió con su intención de mi ignorancia. Bien acabó el labrador. De entre azadones y de arado, polvo, cansancio y sudor, ya el labrador ha faltado. Y afligidos nos dejó. ¡Qué pena! ¡Qué desconsuelo! ¡Qué llanto! ¡Qué confusión! ¿Qué habremos de hacer? Volver a nuestra conversación. Y por hacer lo que todos, digo lo que siento yo. ¿A quién mirar no la sombra, ser esta vida una flor, que nazca con el ardor y fallezca con la sombra? Pues si tan breve se nombra, de nuestra vida gocemos el rato que la tenemos. Dios, a nuestro vientre hagamos, comamos hoy y bebamos que mañana moriremos. La gentilidad es esa proposición, así lo digo Isaías. ¿Quién se sigue ahora? Yo. Perezca, señor, el día a que este mundo nací. Perezca la noche fría en que concebido fui para tanta pena mía. Que no alumbre la luz pura del sol entre nieblas, solo sombras oscuras, nunca venciendo la dura opresión de las tinieblas. Eterna la noche sea, ocupando pavorosa sustancia, y porque el cielo no vea, caliginosa oscuridad la posea. De tantas vivas centellas, luces sean en su arrebol. Días sin aurora el sol, noches
noches sin luna ni estrellas. No es que se me he quejado, señor, es que desespero en verme en tal estado, sino que considero que fui nacido en pecado. Que perezca, señor, el día. Y así, maldiciendo el día, maldijo el pecado joven. Sagrado el poder, la hermosura, su blasón. ¿Dónde irá la pobreza? Antes mil gracias le doy, porque con esto acabará con mi vida, mi dolor. ¿Cómo no sientes dejar el teatro? Como no dejo en él ninguna dicha, voluntariamente voy. Yo ahorcado, porque dejo en la hacienda el corazón. ¡Qué alegría! ¡Qué tristeza! ¡Qué consuelo! ¡Qué atención! ¡Qué dicha! ¡Qué sentimiento! ¡Qué aventura! ¡Qué rigor! ¿Qué encontrados al morir el pobre y el rico son? En efecto, en el teatro sola me he quedado yo. Siempre lo que más permanece en mí es la religión. Aunque ella acabar no puede, yo sí, porque no soy la religión, sino un miembro que a este estado eligió. Y antes que la voz me llame, yo me anticipo a la voz de sepulcro, pues ya en vida me sepulté. Con que doy por hoy fin a la comedia que mañana hará el autor. Enmendaos para mañana los que ven los cielos de hoy. Castigo y premio ofrecí al que mejor o peor representase, y verán qué castigo y premio doy. Corta fue la comedia, pero ¿cuándo no lo fue la comedia de la vida? Más para el que está considerando que todo fue una entrada y una salida. Ya todos el teatro van dejando, a su primera materia reducida la forma que tuvieron y gozaron. Polvo salgan de mí, pues polvo entrar. Cobrar quiero a todos con cuidado las joyas que les di con que adornasen su representación en el teatro, pues solamente fue mientras representasen. Pondréme en esta puerta y avisado haré que mis umbrales no traspasen sin dejar las galas que tomaron. Polvo salgan de mí, pues polvo entrado. ¿Qué papel hiciste tú que haga el primero a mis manos has venido? Pues, el mundo quien fui tan presto ignora. El mundo lo que fue, pone en olvido. Aquel fui que mandaba cuanto dora el sol, de luz y resplandor vestido, desde que en brazos de la aurora nace hasta que en brazos de la sombra yace. Mandé, juzgué, regí muchos estados, hallé, heredé, adquirí grandes victorias, formé, aumenté, valí varios privados, poseí, gocé, adquirí varias victorias. Hice, escribí, dejé raras historias. Vestí, imprimí, ceñí en ricos doseles las púrpuras.
los cetros y laureles. Pues deja, suelta, quita esa corona. La majestad desnuda pierde, olvida. Vuélvase, torne, regrese tu persona desnuda de la farsa de la vida. Lo que tuvo las olas, presto de otros, esa púrpura se verá vestida. Pues no has de sacar de mis manos rueles, cetros, coronas ni laureles. Tú no me diste adornos tan amados. ¿Cómo me quitas lo que ya me diste? Porque dados no fueron, no. Prestados, sí, para el tiempo que el papel hiciste. Deja tu majestad, pompa y estados que tuviste. ¿Cómo de rico fama solicitas? Si no tienes que dar, si no lo quitas. ¿Qué tengo de sacar en mi provecho de haber al mundo, al rey representado? Eso el autor, si bien o mal lo has hecho, premio o castigo te tendrá guardado, que no me toca a mí, según sospecho, mirar por tu descuido o tu cuidado. Cobrar el buen traje que sacaste, pues me has de dejar como me hallaste. ¿Qué hiciste tú? La gala y la hermosura. ¿Qué te entregué? Perfecta una belleza. Pues, ¿dónde está? Quedó en la sepultura. Pasmóse aquí la gran naturaleza, viendo cuán poco la hermosura dura, que no viene a parar a donde empieza. Y yo comprarla no puedo, ni tú la llevas, ni yo con ella quedo. La belleza no puedo haber comprado, pues espina por el cuello la belleza. Mírate en ese cristal. Ya me he mirado. ¿Dónde está la gala, la hermosura que te presté? Volverme la locura. Toda quedó en la sepultura. Allí dejé matices y colores. Allí perdí jazmines y corales. Allí desvanecí rosas y flores. Allí quebré marfiles y cristales. Allí turbé aficiones y primores. Allí borré designios y señales. Allí aún no toparás sombras ni lejos. ¿Y tú, villano, qué hiciste? Si villano la fuerza que hiciese, no te asombre un labrador, que ya tu estilo vano a quien labra la tierra da ese nombre. Soy a quien llama siempre el cortesano, con vil desprecio y bárbaro renombre. Déjalo que te dé. ¿Tú? ¿Qué me has dado? Un azadón te di. ¡Qué linda daga! Buena o mala, con ella has pagado. Quien el corazón no se le raja, viendo de este mundo desdichado de cuánto la codicia mi trabajo matado, de la salud castigo aún no han de dejar llevar consigo. ¿Quién va allá? Quien de ti nunca quisiera salir y quien de ti siempre ha deseado salir. ¿Cómo los dos de esa manera? Dejadme y no dejadme a mí llorar. Porque yo rica y poderosa era. Porque yo era pobre y desdichada. Déjame las joyas. ¡Dámelas! Mira qué bien fundo no tener que sentir. Déjalo. ¿Cómo tú, que al teatro a recitar entraste, en la comedia no saliste? La vida en el sepulcro me quitaste. Allí te dejo lo que me diste. La vida en un sepulcro me quitaste. Cuando a las puertas del llamar, del vivir llamaste tú, para adorno tuyo, ¿qué pediste? Pedí una religión y una obediencia, cilicios, sacrificios y abstinencia. Pues déjalo en mis manos, no puedan decirme que nadie saca sus blasones. No quiero que en este mundo no se quedan sacrificios, afectos y oraciones. Conmigo he de llevarlos, porque cedan a tus mismas pasiones. O llega a ver si ya de mí las cobras. No puedo quitarte las buenas obras, pues estas solas del mundo han salido. ¿Quién más reinos no hubiera poseído? ¿Quién más beldad no hubiera deseado? ¿Quién más riquezas nunca hubiera habido? ¿Quién más a Dios hubiera trabajado? ¿Quién más ansias no hubiera padecido? Ya es tarde. Que el muriendo no os asombre, no puede ganar méritos el hombre. Yo que arranqué
que augustas majestades, yo que borré hermosas perfecciones, yo que frustré altivas vanidades, yo que igualé cetros y azadones, al teatro pasar de las verdades, pues que este teatro es de las ficciones. ¿Cómo nos recibiste de otra suerte que nos despides? La razón advierte. Cuando algún hombre hay que algo recibe, las manos pone presto a su fortuna de esta manera, y cuando la deja, así las vuelve. De la misma forma, la cuna puesta por arriba recibe al hombre, y esa misma cuna puesta de revés, tumba suya ha sido. Si cuna o recibí, tumba o despido. Que tan tirano el mundo que de su centro nos arroja, vayamos a la gran cena, que en premio de nuestras obras nos ha ofrecido el autor. Tú también tanto abandonas mi poder que vas delante. Tan presto de la memoria que fuiste vasallo mío, mísero mendigo borras. Ya ha acabado tu papel. En el vestuario ahora del sepulcro, iguales somos. Lo que fuiste, poco importa. ¿Cómo te olvidas que tú a mí ayer me diste limosna? ¿Cómo te olvidas que tú no me la diste? Ya ignoras la estimación que me debes por más rica y más hermosa. En el vestuario ya somos parecidas todas, que en una pobre mortaja no hay distinción de personas. Tú vas delante de mí, villano. Deja las locas ambiciones, que ya muerta del sol que fuiste eres sombra. No sé lo que me acobarda el ver a los dos ahora. Autor del cielo y la tierra, ya en tu compañía toda, quisiste de la vida humana aquella comedia corta. A la cena que tú ofreciste, llega, corran las cortinas de tu solio aquellas cándidas hojas. Entre mis pompas ya no te pedí perdón. Pues, ¿por qué no me perdonas? La hermosura y el poder, por aquella vanagloria que tuvieron, pues lloraron, subirán. Pero no ahora, con el labrador que, aunque no os dio limosna, no fue por no querer darla, que su intención fue piadosa, y aquella reprensión fue en su modo misteriosa para que tú te alienases. Esa fue mi intención sola, que quise mal vagabundos. Por eso os lo premié ahora, y porque llorando culpas pedisteis misericordia, los tres en el purgatorio, en su dilación penosa estaréis. Autor divino, en medio de mis congojas, el rey me ofreció su mano, y yo he de dársela ahora. Yo le remito la pena, pues la religión le aboga, pues vivió con esperanzas, no en el siglo, el tiempo corra. Bulas de difuntos lluevan sobre mis penas ahora.
tantas que por llegar antes se encuentren unas a otras de esta cárcel tenebrosa. Si yo no erré mi papel, ¿por qué no me galardona, gran señor? Porque muy poco le acertaste. Así ahora ni te premio ni castigo. Ciego, ni uno ni otro goza, que en fin, naces del pecado. Ahora, noche medrosa, como en un sueño me tiene. Ciega, sin pena ni gloria. Si el poder y la hermosura, por aquella vanagloria que tuvieron, con haber llorado, tanto se asombra, y el labrador, que a gemidos enterneciera una roca, está temblando de ver la presencia poderosa de la vista del autor, ¿cómo oso mirarla ahora? Mas es preciso llegar, pues no hay donde me esconda de su riguroso juicio. ¡Autor! ¿Cómo así me nombras? Que aunque soy tu autor, es bien que te arrepientas de tus obras, pues que ya en mi compañía no has de estar. De ella te arroja mi poder. Desciende donde tu ambiciosa condición te atormente eternamente, entre penas y congojas. ¡Ay de mí! ¡Ay de mí, que muerta en fuego caigo, arrastrando mi sombra donde ya no me vea yo a mí mismo! Duras rocas sepultarán mis entrañas en tenebrosas alcobas. Infinita gloria tengo. Tenerla espero dichosa. Hermosura, por deseos no me llevarán la joya. No la espero eternamente. No tengo para mi gloria. Las cuatro postrimerías son las que presentes notan vuestros ojos. Y para que de estas cuatro se conozca que ha de acabar la una, suban ahora la hermosura y el labrador alegres a esta mesa misteriosa, pues que ya, por todas sus fatigas, merecen grados de gloria. ¡Qué ventura! ¡Qué consuelo! ¡Qué desdicha! ¡Qué victoria! ¡Qué sentimiento! ¡Qué alivio! ¡Qué dulzura! ¡Qué consuelo! Gloria y pena hay, pero yo no tengo ni pena ni gloria. Pues el ángel en el cielo, en el mundo las personas y el demonio en el infierno, todos a este pan se postran. En el infierno, en el cielo y mundo todos a un tiempo, dulces voces le alaben, acordadas y sonoras. Merezcan gozar perdón de las unas y las otras.